Sa na alaw, diyan dadmandan ang si Juan, dumo ta arua tadat mga tinaduan din. Ta nakita rin si Jesus, nidlihad, mid ikahi si kandin to. Iniron kas natin karnero, na idpapiad ta manama. Ta na rin nag-ida, tadat aruan tinaduan ni Juan. Idaron mid tinundugdan si kandan kay Jesus. Na, takadlay ngay ni Jesus, nakita rin na itinundog si kandan. Daen, idinturan din si kandan to. Andan kasdan tulan daw. Kahiran to. Rabi, das kahulugan kaay, tahod na naw. Ingkang kaman idob pa. Midtabak si Jesus to. Dumakaw kaddi, amed kakita raw. Idaran iduma si kandan, way nakitaran, idas idaupan din. Idan timpo, alas 4 ron tamapon. Na, idubpa pa si kandan, duma ki Jesus, to idan alaw, taman tasallam. Na, si Andres naari ni Simon Pedro, sakat si kandin tadat arua na nakarinog, to idikahi ni Juan, way tadat iduma ki Jesus. Yan idpunga ni Andres, iduna rin tidnangkap idas kakay rin na si Simon, way idpanutulan din kahirin to. Nakita roid idas Mesias. No iddeen kasidam tamanama amay harit langon. Na, idumanan ni Andres si Simon, nadundian ta ki Jesus. Takad ingumaran dutun, idtongtongan ni Jesus si Simon, way idikahian to. Sikaw si Simon na anak ni Juan. Pero paman kaungkay, si Fasdan, kasid ngaran kikaw. Diat Hebreo na kinahiyan, inis ngaran na Sifas, nakadiling din tangaran na Pedro, riat Grego. Sa na alaw, napuhawang ni Jesus nadundian ta probinsya ta Galilea, takadingo marinduton, idnangkap din si Filipe, way ta nakita rin doon, idikahiyan din si kandin to. Dumaka kaddi. Ini si Filipe, tahabit sayda na iddeen mandad kas banua na idpamonnan on ni Andres way Pedro. Na idnangkap ni Filipe si Nathaniel, way ta nakita rin doon, idikahiyan din si kandin to. Nakita raid iddas minubo, na nasulat diat mga suho ni Moises, wariat idpansulat tadat mga propeta. Si kandin bosen si Jesus na taho Nazaret, waydas amoy rin si Jose. Kahin Nathaniel to. Te, doon mo mapiya pa man diyan ta Nazaret? Pero midtawag si Filipe kandin to. Duma kami en kaddi, amay kakitaro. To idingumaron on si Filipe, idikahiyan ni Jesus si Nathaniel to. Inien kasmagat na lubad ni Israel, way di si kandin adauhus. Na, midintod si Nathaniel kandin, kahirin to. Idman nuruman na nakilaha mo nikaw. Midtawag si Jesus to. Tawa ka pa ng kapa ni Filipe. Nakita ko tapay sikaw, riat labot na kayo na igera. Kahin Nathaniel to. Tuhod na naw. Sikaw en kas anak ta manama. Sikaw en kas hari roy na kaubaran ni Israel. Kahin Jesus kandin to. Mamba, id pamakay karawa kaddi pamantay aseng na nakita ko sikaw, riat labot na kayo na igera. Duan lampas pa na makasasabo nadkakitaro. Na, panayon midikay si Jesus to. Banaban na nadikahiyan ko kaniyo. Nadingumeen kas timpo, nadkakitaraw kas langit, nadkapakesan. Wayad kakitaraw mandad, idas mga panalihan tamanama, nadpaundatas, wayad parasiyong, kahit kaddi na anak ta minubo.